Già guardate, ci sono notate ragazzi, mamma mia Mi fa paura Povera bestia Fini di martedì Faccio un altro blocco E poi un altro blocco Un po' di giudicazione Chissà il resto che... Questo che cazzo è? La mucca Mamma mia che odore Falca bastarda Ciò si può stare Anche anche a distanza Ciao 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 ciao